Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamunatira Vanachan Anachan Jayana Madhava Kunjabihari Gopi Jana Madhava Girivarada Yashodanandana Brajajana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jayara Jamadava Punyabihari Jayara Jamadava Punyabihari Jayara Jamadava ki Jai Srimad Bhagavatam ki Jai Goda Bhakta Vrinda ki Jai Hare Krishna Guru Maharaj dozo. Today is 9/8/14. Q8 Julian. 14です。はい。9の、はい、そうです。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavatam, Canto Q, Chapter Hachi, Julion. 今日は9巻8章14節です。Ya Samanjasa Iti Ukta Sa Keshinya Nipatmaja Tasya Putro Nishuman Rama Pitamaha Ite Rata Yo Samanjasa Ityukta Sakeshinya Nipatmaja Tasya Putro Nishuman Nama Pitamaha Hite Rataha
Yo samanjasa ichukta. Yo Samanjasa samanjasa iti yukta. ichukta. Keshinya nripatmaja. Sakeshma Patmaja. nipatmaja. Tasya putro nishunam nama. Tasya Tasya putro putro nama. Nama. Pitamaha heterata. Pitamaha Mahahirata. hiterata. Yo samanjasa ichukta. Yo samanjasa ichukta. Sakeshinya nripatmaja. Sakeshina nipatmaja. Putro nishuman nama. Nishuman Tasya nama. putro Yashapurutro Nama. Sinunam Nama. Pitamaha heterata. Namaha Tamaha hiterata. Hiterataha. Okay. Sama. Yo samanjasa iti yukta. Yo samanjasa Samanjaiti ichuktaha. Sake shinya nuripa tumaja. Sakeshinya nipatmaja. Tasya putro mushumam nama. Tasya putro mashruman nama. Tamaha hiterata. Pitamaha hiterata. Yo asmanjasa iti ukutaha. Yo samanjasa ichuktaha. Sake shinya nuripatmaja. Sakeshinya nipatmaja. Tasya putro asmunam nama. Tasya putro smusuman nama. Pitamaha hiterataha. Pitamaha hiterata. Yo samanjasa ichuktaha. Yo samanjasa itu kutaha. Sakeshinya nipatmaja. Sake shinya nirupatmajaha. Tasya putro smusman nama. Tasya putro asmunam nama. Pitamaha hiterata. Pitamaha hiterataha. Yo samanjasa iti yukta. Yo Yo samanjasa samanjasa iti yukutaha. ichuktaha. Sakeshinya nipatmaja. Sakeshinya Shinya nipatmaja. nirupatmajaha. Tasya putron asriman nama. Tasya Tasya putro putro smusuman nama. asmunam nama. Pitamaha hiterata. Pitamaha hiterataha. Good. Someone else? 他の方。Yeah. じゃ One あ of,、one of the sons of Sagar. サガラマハラージャの息子の一人。サガラマハラージャの息子の一人。 Asamanjasa. アサマンジャサ。 His name was Asamanjasa. アサマンジャサという名のもの。 Iti うん、 as such. サガ、 Ukta. ドクタ Known. ー、知られた。 Sa. He. さあ、彼。 Keshinyaha. にゃ In the womb of Keshini. The other queen of King Sagar. サガラマハラージャの別の妻、ケイシミの湯の中で。 Nipa Atmaja. リパアーツマジャー。
the son of the king. 王の息子。 Tasya of him. 彼、アサマンジャサ。 Asamanjasa, yeah. Putraha, son. 息子。 Amshuman, Nama, アンシマンナマ。 was known as Amshuman. アンシマンとして知られた。 Pitamaha Hite, ダーマハ。 in doing good for his grandfather, Sagar Maharaj. 彼の祖父であるサガラマハラジャにとっていいことをするのか。 Rata, always engaged. だった。いつも言っていた。 Among the sons of Sagar Maharaj was one named Asamanjasa, who was born from the king's second wife, Kashini. The son of Asumanjasa was known as Amshuman, and he was always engaged in working for the good of Sagar Maharaj, his grandfather. 翻訳。サガラマハラジャの息子たちの中に、アサマンジャサという名の者がいて、彼は王の2番目の妻、ケイシニから生まれた。アサマンジャサの息子はアンシュマンとして知られ、彼は常に祖父であるサガラマハラジャのために働いていた。 No purport. I didn't look ahead, so. Asamanjasa Atmanam Darshayan Asumanjasan Jati Smara Purasangat Yogi Yogat Vichalita Acharam Gaditam Loke Gatinam Karma Niprinam Saraivam Kridato Balam Prasyad Udve Jayam Janam. Formerly, in his previous birth, Amsumanjasa had been a great mystic yogi, but he had by bad association, he had fallen from his exalted position. Now in this life, he was born in the royal family and was a Jati Smara. That is, he had special advantage of being able to remember his past birth. Nonetheless, he wanted to display himself as a miscreant, and therefore he would do things that were abominable in the eyes of the public and unfavorable to his relatives. He would disturb the boys sporting in the river Sarayu by throwing them into the depths of the water. 翻訳。かつてアサマンジャサは過去世で偉大な神秘的容疑であったが、悪い交際により高い立場から堕落してしまった。で、今世で王室に生まれてジャーティスマラになった。これは過去の誕生に思い出すことができるという特別な特権を与えられていたということである。それにもかかわらず、彼は自分を悪党のように見せたかったので、大衆の目には忌まわしく、親族には好意的とは受け取れない行動をとった。サラユー川で遊んでいる少年たちを水の深いところへ投げ込んだりしてかき乱す。Naughty boy. Now he did this on purpose. I have to find out. Evam Brita Pariyukta Pura Pitra Sneham Apoya Vai Yogaishvarena Balamstan Darshayitva Tatoya Yo. Because Asamanjasa engaged in such abominable activities, his father gave up affection for him and had him exiled. Then Asamanjasa exhibited his mystic power by reviving the boys and showing them to the king and their parents. After this, Asamanjasa left Ayodhya. 翻訳。アサマンジャサがそのようなひどい行いに整理していたため、
父親は彼への愛情を断ち、彼を追放した。それからアサマンジャサは彼の神秘力を表して少年たちを生き返らせ、王や少年たちの領地に見つけた。その後、アサマンジャサはアヨーディアを離れた。Purport. Asamanjasa was a jati smara. Because of his mystic power, he did not forget his previous consciousness. Thus he could give life to the dead. After exhibiting wonderful activities in relation to the dead children, he certainly attracted the attention of the king and the people in general. Then he left the palace, he left the place immediately. 解説。アサマンジャサはジャーティスマラであり、その神秘力によって過去の意識を忘れてはいませんでした。こうして彼は死者を生き返らせることができたのです。死んだ子供たちに対して素晴らしい行いを見せることにより、彼は明らかに王や一般の人々の注目を得ました。そして素早くその場を去りました。Okay, I'd like to read a few more because there's a whole string with no purports, and this is a very, this purport is just repeating the verse. Okay? Hi. Hi. You have a translation, I hope. Hi. O King Parikshit, when all the inhabitants of Ayodhya saw that their sons had come back to life, they were astonished, and King Sagara greatly lamented the absence of his son. パリクシト王よ、子供たちが生き返ったのを見たアヨーディアの住民たちは非常に驚き、サガラ王は自分の息子はいないことをひどく嘆いた。Therefore, Amsuman, the grandson of Maharaj Sagara, was ordered by the king to search for the horse. Following the same path traversed by his uncles, Amsuman gradually reached a stack of ashes and found the horse nearby. その後、マハラジャサガラの孫であるアンシマンは、馬を探すように王から命じられた。奥が進んでいった同じ道をたどって、アンシマンは次第に灰の山に到達し、その近くで馬を見つけた。Tatra sinam munim bhiksha kapilakyam adhoksajam astaut samahitamanaha pranjali pranato mahan. The great Amsuman saw the sage named Kapila, the saint who was an incarnation of Vishnu, sitting there by the horse. Amsuman offered him respectful obeisances, folded his hands, and offered him prayers with great attention. 偉大なアンシマンは、カピラという名の聖者にあった。その聖人は、ビシュヌの化身で、馬のそばに座っていた。アンシマンは、両手を合わせて彼に尊敬の礼を捧げ、会心の注意を払って祈りを捧げた。Guru Maharaj. Yep, just now coming. Amsuman said, "My dear Lord, even Lord Brahma is to this very day unable to understand your position, which is far beyond himself, either by meditation or by mental speculation. So what to speak of others like us, who have been created by Brahma in various forms as demigods, animals, human beings, birds, and beasts. We are completely in ignorance. Therefore, how can we know you who are the transcendents?" 翻訳。アンシマンは言った。我が師よ、旧ブラフマーでさえ、瞑想によって心で試作を重ねても、
自分よりはるかに優るあなたの立場は、今日に至ってもまだ理解できていません。故に、ブラフマンに作られて、神々、動物、人間、鳥、獣などの様々な姿をしている私たちのようなものに理解できるはずがありません。私たちは完全に無知の中にいます。ですから、統一的にいらっしゃるあなたのことをどうして知ることなどできません。Purport. Icha dvesha samutena dvanda mohena bharata sarva bhutani samohan sargayanti parantapa. O son of Bharat, O conqueror of the foe, all living entities are born into delusion, overcome by the dualities of desire and hate. That's Bhagavad Gita 727. Very important verse for everybody to know. 7の27はとても重要な説です。All living beings in the material world are influenced by the three modes of material nature. Even Lord Brahma is in the mode of goodness. Similarly, the demigods are generally in the mode of passion. The living entities, other than the demigods, such as human beings and animals, are in the mode of ignorance, or in mixed goodness, passion, and ignorance. Therefore, Amshuman wanted to explain that because his uncles, who had burnt to ashes, were under the modes of material nature, they could not understand Lord Kapila Dev, because you were beyond even the direct and indirect intelligence of Lord Brahma. He prayed, unless we are enlightened by your lordship, we will not be able to, possible for us to understand you. Atapite deva padambujan dvaya prasada leshanu grihita evahi janati tattvam bhagavan mahimno nachanya eko pi chitam vichinvan. My Lord, if one is favored by even a slight trace of the mercy of your lotus feet, he can understand the greatness of your personality. For those who speculate to understand the Supreme Personality of Godhead are unable to know you, even though they continue to study the Vedas for many years. Bhagavatam 10, 14, 29, that's spoken by Lord Brahma. The Lord, the Supreme Personality of Godhead, can be understood by one who is favored by the Lord. The Lord cannot be understood by others. 解説。バルタの子孫、アルジュナよ。敵を滅ぼす者よ。すべての生命体は、源泉の中に生まれ、欲望と憎悪から生じた二元性によって減額される。ている。バガバットギーター7の27。物質世界にいるあらゆる生命体は、物質自然の三様式の影響を受けています。主ブラフマーでさえ、徳の様式の中にいます。同様に、神々は一般的に徳の様式にあり、生命体は、その神々より低く、人間や動物などは無知の様式、あるいは徳、劇場、無知が混ざった様式の中にいます。ですから、アンシュマンは、灰になったおじたちは、物質自然の様式化にあり、主カビラデーバのことがわからなかったのだと説明した方なんです。あなたは直接的にも間接的にも主ブラフマンの地位を超えるお方ですから、あなたご自身から教え、導きいただかない限り、私たちがあなたを理解することなど不可能です。と彼は祈りました。Om Gana 話をどれほどささやかであろうとあなたの蓮華の宮敷の慈悲をいただけた者は、あなたの偉大さを理解できることができます。しかし、思考人格心を施策して理解しようとする者は、どれほど年を重ねてベーダを学び続けようと、あなたを理解することなどできません。バーガワタム、10の14の29。すなわち思考人格心を理解できるのは、主から行為を受けた者だけであり、それ以外の者にはわからないのです。はい。
Om Agana Timirandasya Ganandana Shalakaya Chaitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swaha Padantikam Vandeham Shiguru Shiyuta Padakamalam Shigurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swamini Iti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavari Paschatya Desa Tarane Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahavadhanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Pancha Tatmakam Krishnam Bhakta Rupa Sarupakam Bhakta Vataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagat Pate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hare Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Tat Kripa Tamaham Vande Shri Gurun Dina Tarane Krishna Tvadiya Padapankaj Panjarantam Ajaiva Me Visatu Manasaraja Hansan Prana Pranama Samaye Kapavata Pitai Kantabaro Danavido Smaranam Kutasti. Minasan video on Nusuru. 皆さん、ビデオをオンにして、お顔をお見せください。On Nusuru. Your background is data jatra. That's a festival time, right? Yeah, only now we have a few, just at least for a few minutes. We want to see everybody. 皆さんのお顔を見たいので、見たいです。Hare Krishna. Is that a Chuta Gopi? Yes, Maharaj. Hare Krishna. Hi, welcome. Hare Krishna. Hey, I see faces, so others, I don't know if you're really there or not. Right? It's like going to the temple class and just putting a sign with your name on it and then leaving and saying, well, no, my name is there. Ganga? ガンガさん Ujjwala, Kairava, Yamuna,
Ananda Manjari, Shinobu. All right, we'll just have to go for it like it is. As much as, we don't want to be impersonal. 我々は非人格的なものを求めていません。I think if you're in your house and you're just on the camera, you don't have to worry about spreading disease through the internet. Although the internet is spreading the worst disease, much worse than COVID. インターネットでは病気は移りません。It's spreading fear and anxiety and, all kinds of criticism of anything and everybody and praise of unpraiseworthy people, so many things. この世界では恐れとか心配とか批判とか、いろんな問題があると。It's making gambling and pornography and all kinds of things available to anyone and everyone. ギャンブルとか、さまざまな不義なことがあります。But it's also making Krishna Kirtan and Krishna Katha. インターネットで。でも、またインターネットによってクリシュナカタとか、キルタンとかができる。So we have to take advantage of that. これを発展させていきたいと思います。And put more and more. もっとそれを載せていきたい。So there's class every day and the devotees are having others and many devotees are putting up kirtan. So this is very important. このクラスもそうだし、キルタンなども参加すると。これは最も重要なものです。Many people, this has been for a few years, but you say they're looking for some kind of spiritual guidance. They're looking for something, and they're looking on the internet. この人々はインターネットで何かスピリチュアルなものを探すわけです。Kali Yuga, we like impersonal things, Internet, you don't have to meet anybody. It's like, we like to go to the ATM instead of going up to the counter in the bank, talking to someone. カリユガでは、非人格的なものが好まれるので、会わなくてもいいという、そういう利点がある。銀行行っても、人に会わなくても、向こうが機会が話をしてくれるとか。So it's convenient, but it's not always good for developing relationships. 便利なわけですけど、とにかくその関係性を高めるために使うことができます。But we like to be with people, everyone likes that. 本当はみんなそれが本当は欲しがっている。Especially for kirtan. キルタンをすることにもしかり。But kirtan by yourself is great. With 2 people, with 10 million people, it's always good. キルタンはみんな好まれます。10ミリオンって100万人とにかくすごいたくさんの人が見る。This is the Sankirtan movement. San means everybody, complete. So chanting, but Sankirtan means everybody chanting. サンキルタンの3はみんなで、多分みんなで完璧に唱える。そういう。Many people. どんな人でも。We want to bring in more and more people and give them the whole. キルタンにもっと皆さん、他の人を、参加してもらいたい。So thank you, whoever's doing that, and whoever came around because of hearing somebody chant. いつもありがとうございます。常にインターネットに載せてる皆さん載せてくれています。So now we're getting a little further on in this Leela about the sons of Sagara. この説はサガラマハラジの息子たちの話です。それはクリシュナリラの話です。So Prabhupada starts the purport with the Bhagavad Gita verse at 727. 最初のところでプラブパダは解説で、
バガバッドギーターの7の27を載せています。It's right at the end of chapter 7, this verse, and describing, the material world, how we are. まあ、バガバッドギーター7の最後のところで、物質世界では、まあ、どのように人々は過ごしているか。Icha, dvesha, samutrena. Icha means desire. イッ lust. チャーとベチャ。イッチャーは望み。And it's funny, the English word itch, like when you have an itch, you want to scratch. まあ、イッチの英語はかく、かゆいからかくという、そういう意味です。英語 If は you。scratch it, that makes it spread worse, or makes it, you cut yourself. And で、まあ、かくともっとかゆくなる。 so you have to tolerate. まあ、その、かゆくなったら耐えるべきです。So if we have desires, fleshy desires, and we just want to satisfy them right away, the mode of passion, then it just gets bigger and bigger. まあ、私たちが物質の欲望で情欲が来たときにそれを満足させれば劇場の様式になります。Icha, dvesha, desire and hate. ドベシャは嫌う。Hate, dvesha is sometimes translated as envy and sometimes hate. They're the same. まあ、ドベシャを訳するとサンスクリット語は、妬みまたは嫌うというそういう複数の意味があります。So Prabhupada said that if we can tell if we're spiritual and material by a test. まあ、我々がプラパダが言いましたが、精神的または物質的というものを語るときにテストがある。If you're envious and jealous, then you're in the material world. まあ、もし人が妬みとかジェラシーを持っていれば物質世界にとどまることになる。If you're not envious and jealous, then you're in the spiritual world. もし妬みやジェラシーがなければ精神世界である。So we can test. まあ我々にとってこれが試験です。So this hatred, jealousy, this is very bad. And this is the nature of the material world. まあ嫌ったりジェラシーを持つということはこの物質禅の様式の力です。And that's why we've come into the material, and that's what keeps us in. まあですから我々はこの世界に落ちてしまった理由がそれですし、いつまでもいる理由がこの2つ。So we have to develop love. And the spiritual world is dominated by love. Everybody loves Krishna. Therefore, they love everyone else because everyone is trying to serve Krishna. So we love anyone who's trying to serve Krishna. まあ精神世界ではすべての人が愛に満ちています。スピリチュアルな世界ではみんながクリシュナに仕えているのでお互いが奉仕し合うという愛情関係を持っている。Right? よろしいですか。 And the Bhagavatam in the very beginning says Dharma Pojitakaita Putra Nirmat Saranam. For it can be understood by those who are not envious. まあこのシュリマド・バガバタマの最初のところので書かれているのがニルマッサラというところですけど、これを理解する人は妬みから自由な人が理解できる。Envy means that you have something and I want it. 妬みという意味はあなたは持ってる、でも私はそれを持っていない。そういうこと。Like Prabhupada says, why should Krishna be God? What about me? Why not me? プラパーダに挑戦する人がいて、なぜクリシュナが至上主なんですか？なぜ私ではないのか。
Why should Krishna have all the gopis? I will get my own group of gopis and I'll enjoy also. Very straight. なぜクリスチャンがゴピーを囲って楽しんでいるのか、なぜ私にゴピーがいて、楽しめないのか。So ultimately, all the jealousy we have is because we're envious of Krishna. Because Krishna has all the beauty and Krishna has all the money and Krishna has all the power. 究極的には我々がジェラシーを持っているので縛り付けられている。なぜジェラシーを持つか。クリシュナがその源で美しさや力やお金を全て持っている。So we're really envious of Krishna, and that's why we come into the material world. ものすごく妬んでしまったので、この世界に存在している。All right, so the Bhagavatam can be understood by those who are not envious. バガバタムが本当に理解できる人というのは、そのような妬みから完全に自由になった人だけです。So we want to be free from envy. That means we have to have love. 我々は妬みから自由になりたい。それは、バクティ、ラブを、愛を持つという意味です。If we're humble, we won't be envious. で、謙虚になれば、妬み深くなくなります。We're satisfied with, our own position and know that Krishna is the one who's in control. 自分のそうすると、ハンブルになると、謙虚になれば自分の立ち位置に満足して、クリシュナが全てを支配しているということを受け入れます。So everybody knows how, in the material world, in the business, in the job, people are fighting to get in the politics, everybody wants to be on top and they're doing whatever they can to get elected, to put down someone else, to win. ですから、この世界でもそうです。物質世界ではビジネスに例えると、みんな競争して政策的で、自分がトップになりたくて、他の人を引き下ろしたい。で、ウィンを達成したい。So we're all in the modes of nature. There are 3 modes, and mostly everybody is mixed up with ignorance and passion. その3様式によって縛られているわけですが、ほとんどは無知や劇場の様式に影響されている。But this envy is definitely a mixture of passion, ignorance, but mostly ignorance and hatred, violence. 妬みというのはその無知ですが、それが現れて、そして暴力となる。We see someone that got a promotion and we think, well, he cheated to get it. Actually, I'm その、宣伝なのかそうですが、宣伝で人々を騙す。That's because we don't know that Krishna is in control. なぜか、究極的には無知なわけです。それはクリシュナが支配者であるということを知らないから、そのように人々を騙す。Someone's more beautiful, and someone's richer, someone's smarter. It's because of our desire, our own desire, we get what we have. ある人は美しさを持ってるし、ある人は頭がいいと。それは私たちが望みを持っていたから、そういうのをもらった。So a humble person understands that and just thinks, let me try to serve Krishna. Let me purify my desires. 謙虚な人は思うわけです。クリシュナにならばもっと使えようと。純粋な望みを育てたいと。Om Jnana Timirandasya, I was born in ignorance. オマギャナ、それはこの無知の中に生まれてしまったという。But my spiritual masters opened my eyes, and now I know what life is all about and how to purify myself. So pray, Krishna, please let me, help me that I can focus my mind on this spiritual process. ですから無知の中に生まれたということで、その自分をオープンにして人生の目的を知って、そしてクリシュナに助けを求める。
で、このクリスナにフォーカスして、献身奉仕をして、その浄化をお祈りする。become a humble servant of the spiritual master and all the devotees. そして、自分の師匠や献身者の謙虚な召使いとなることを望む。Because we need good relationships. We need relationship with devotees. We need to be friendship, service. リレーションや関係性というのは、献身者と友人関係を持って奉仕をする、その相手に奉仕をする。そういう関係。If everybody's in a service mood, then it's Vaikuntha. もし人がみんな奉仕のムードに入れば、それがバイクンタになります。But if we want to be the object of service, then we have the material world. 奉仕されたい側になれば、みんな物質世界にとどまる。And we're trained up that way. I'm older, you should serve me. I'm in a higher position, you should serve me. I'm bigger, I'm stronger, you should serve me. And then もし conflict. 逆になると、自分に奉仕をしてくださいと、自分のポジションや力を、表現して、自分の強さを表現して、私に奉仕をして。So all living entities are influenced by these modes. We have to rise above the modes. みんな生命体というのはそういう他の人よりも自分を生存競争で高めようと考える。The demigods are generally in the mode of passion, and living entities lower than the demigods, like the human beings, are mostly in passion and ignorance mixed up. Demigod is passion? Huh? Demigod is passion? It's what it says in the purport. この解説では、神々は劇場の様式で、一般生命体は、無知が混ざっているという位置づけです。They want to enjoy. そうすると、楽しもうとする。They're caught up in their sense pleasures. 感覚の喜びを求めるようになる。So this Amsuman, he wanted to explain that how his relatives, his ancestors, they weren't able to understand who is Lord Kapiladev. この説に戻ります。アンシュマンは、誰が、このカピラデーバっていう人が、どのような人なのか、まず、わからなかったのかな。He not understand? Beginning? They could not understand, if you remember, それが理解できなかった。the place where Lord Kapiladev was there, and they were thinking he stole the horse, get him. カピラデーバを見つけたとき、アンスマンが会ったときに馬の近くにいたわけですが、この人は一体誰なんだ、その灰の山ですよね。まず、そういう感じだ。So they burned up by their own ignorance and passion, they burned up. 自分の無知によって自分の体が焼かれてしまったというストーリー。So I'm just reading from one Prabhupada's lecture on Queen Kunti, and he said the Krishna conscious movement is meant for one who is no longer envious or jealous. クンティの祈りのところでプラパの解説ですけれども、妬みとかジェラシーは長いことは続かない。So generally, if we tell someone, well, you shouldn't be envious, I'm not envious. 一般的に人に、あなたはちょっと妬み深いですよと言うと、いや、私は妬み深くないですよと言います。This rich person or this powerful person or this, that, they cheated, they did this, they did that. So that's envy. お金持ちの人が力を持って、人を騙したりすると。これは妬みから来ます。So becoming free from envy, then we are out from the material, we become a perfect person. もし人がこの世界で妬みから自由になれば、ここから出て完璧な人になります。Those who are jealous and envious are within the material world. And those who are not jealous and envious are in the spiritual world. 妬みとか、それからジェラシ
があるからこの物質世界。これがなければ精神世界。There's easy to understand if we're making spiritual advancement or not. まあ、これのように、この精神的な発展できるかできないかをとても簡単に表現している。We can test ourselves. 自分でこれを確かめてください。 When we eat, we can know whether or not we're satisfied. We don't have to ask someone else, am I まあ still 自分 hungry? が食べ物を食べればうまいかまずいかすぐ分かる。他の人に尋ねる必要ない。We know. 我々は知っています。理解できる。We can test whether we're in the material world or the spiritual world. まあ、テストはこの物質世界か精神世界か、そのテストです。 If we're envious, then we're in the material world. で妬めばこの物質世界。 If we're not envious, we're in the spiritual world. 妬みなければ精神世界。 So if we're not envious or jealous, we can serve Krishna very nicely. まあ、妬みやジェラシーがなければ、クリシュナに素晴らしく奉仕ができる。 Because this envy begins with being envious of Krishna. なぜかといえば、その妬みの最初というのは、神を妬んだから。 But we want to be the enjoyer. We want to be number one. We want to be loved. まあ、我々が楽しみたい、一番になりたい、愛される人間になりたい、人からもてはやされたいと思ったからです。 Naturally, we want love. Love is, the spiritual world. That's 自 just 然 what- に私たちは愛に惹かれると。まあ、愛というのは精神世界。 So there's one very famous Christian saint. まあ、クリスチャンのとても有名な聖なる人の話。 And he said, let me love rather than want to be loved. まあ、愛する人になる。be love。愛する。その動詞です。 I want you to love me. 私はあなたから愛をもらいたい。 That's the mode of passion. We want to love everyone. We want to love Krishna. And then because everyone's part of Krishna, we want to love everyone. That's a real Krishna consciousness. まあ、それはパッションです。欲しいという。そうじゃなくて、みんなに、生命体みんなに使いたいと。なぜかといえば、生命体はクリシュナの部分であるから。まあ、これが本当の愛。 So we want to give love instead of wanting to be loved. That should be, that means no envy. That means, our consciousness has become good. まあ、愛を捧げると。で、愛を持つ。be love って愛する。まあ、それが妬みのない。愛される。愛さ愛される。れるより愛したい。愛されるより愛したい。これが本当の妬みのないスピリチュアルな態度です。 Then we can preach and we can serve Krishna. When we really love, we can manage the temple, we can attract new people, we can do everything when we actually love そ Krishna. の愛によって、クリシュナの愛によって、方針が順調にいくと。で、マネジメントも新しい人が来たの愛で、愛の方針をすることで、あります。 So we have to love ourselves also. で、我々は自分も愛することです。 But I know when I first heard this idea that love yourself, it sounded like Maya. まあ、私は知ってますが、この自分を愛するというのは、ちょっと聞いてみると、それを聞くと、マヤだと思う。 See that we're not perfect and all these things. まあ、自分は不完全だとか、まあ、そういうふうに普通は思うわけです。 But we're spirit soul. Krishna loves you, so that we have to love us, like Krishna. But we have to understand what it's all about. Not like these bodybuilders who are always looking in the mirror to see if they have a new muscle or something.
まあ、我々はクリシュナの奉仕者でありますから、そのクリシュナ部分として自分も大切にする。でもそれは体を立派にするということであります。Or thinking, I'm so rich, I'm great, I'm beautiful. Not that kind of love. まあ、自分は金持ちだ、美しいとか偉大であるとか、こういう意味の愛ではない。But we take care. We're careful how we live. We're careful because this body belongs to Krishna. So we have to love it like Krishna does and take care of everything nicely and use it for Krishna. まあ、この体は面倒見なきゃいけない。なぜかといえば、クリシュナのものだからです。で、そうすると、クリシュナがそれを自分また見てくれる。Now it's very common depression and all these things and low self-esteem. And, we're just saying, I'm no good. I'm not beautiful. I'm not smart. I'm not this. I'm no good. I can't do this. And then people become very unhappy and they don't like other people either. まあ、今では有名な心理的な問題として、とてもがっかりすると。で、自分がとても低い。それでディスアペン、がっかりしてしまう。自分は良くないと。体が醜いとか、アホっていうか、バカだとか、何もできない。そうやって、不幸になってしまう。で、そうすると、他の人を嫌ってしまう。We tend to criticize everyone else. まあ、性癖として、他の人をみんなを批判するようになってしまう。So love means love for Krishna. That's prema. ラブの意味は、クリシュナを愛する。これがプレマ。And that means service. Love means giving, not taking. その意味は奉仕をすること。愛という意味は、その人がもらうという意味であります。We might think to tell someone, well, I've done so much for this person and you have to love me. You have to serve me. No. まあそういうふうに駆け引きで、私を奉仕したからあなたは今度私に使えなきゃいけない。まあそういうことではない。So Lord Nityananda, Balaram, Hanuman, Lakshman, they want to serve Krishna. The gopis, they all want to serve. They're not asking for anything. まあ例えば、ニッチャナンダやバララーマ、ハヌマン、ラクシマ、ゴピなどは、サービスを与えてください、奉仕させてくださいという態度で、他になかった。それだけだ。So there's Saint Francis Prabhupada said he was a self-realized soul. プラパダ言いました、セント・フランシスは自己を悟った魂である。He said, let me be your instrument. If there's hatred, let me give love. どうか私はあなたの道具にしてください。あなたが嫌うならば嫌ってください。The whole world is full of hatred, but devotees are trying to give love. That's why we're trying to give Prabhupada's books to people. We're trying to give the holy name, trying to give prasadam. Prasadam is love. It's cooked and offered with love to Krishna. And whoever eats it, they get that benefit. まあこの物質世界というのはあんた嫌いだというそういう世界になっているわけですが、献身者は逆に名を皆さんにあげてプラサーダを配る。プラサーダは特に愛がこもっていて、クリシュナの愛で作ったもの、それを皆さんに食べてもらって、その恩恵を配るわけです。Giving, but I used to tell people on Sankirtan, Agarawa Morad, if you're giving is getting, if you're giving, you receive. You give to Krishna, you get back unlimitedly. まあ原則としてあげるということは、もうそれ以上にもらうということになります。ですから、クリシュナに捧げれば、その恩恵は無限です。Okay, so time went by. This is very important. This one of the sons, Asumanjasa, the first one, said he was a big yogi, mystic yogi with all mystic powers in his previous life, but somehow he got bad association and he fell down. アサマンジャの話です。彼は立派なヨギだったんですが、悪い交際を持ったために
この高い段階から落っこっちゃってきました。So we have to be careful about association. まあ、ですから我々はそこから学ぶのは交際にはとても気をつけなきゃいけない。We associate with devotees and we associate with enthusiastic devotees who are happy, then we become enthusiastic and happy. で、献身者と交際する。特に熱意で持っている人、それから喜んで奉仕している人に交際すると自分もそういうふうになります。And of course, to associate with Prabhupada, that's the best. And we can associate with Prabhupada, we're reading his books. まあ、そしてプラパーダと交際するにはプラパーダの本を読むこと。And by doing the things he says to do, chanting the holy name and serving the devotees, serving the deities. まあ、その、交際するという意味は、唱えたり、献身者に奉仕したり、ディーティに奉仕をすることによってです。All right, so thank you very much. ありがとうございました。Yesterday, I think you might have heard about Ishwar Puri. He was a guru of Lord Chaitanya. シワラプリの話を私は昨日読みました。シワラプリはチャイタニアのグルです。And he was blessed by his guru, Madhavendra Puri, because he was completely serving the guru in a very difficult time. The guru was, old and invalid and needed so much care, but he served him physically and spiritually by always, reciting songs about Krishna and reciting Bhagavatam. まあ、そのシワラプリは、特別に自費をもらったと。で、マドベンダープリから自費をもらいました。そのマドベンダープリをお世話をして、外的なお世話も両方して、十分申し分のない講師をしたために、そういう自費をもらった。So any questions? 質問をどうぞ。I have questions. So yesterday also, if we associate devotee, yesterday Hachioji, Harinama Sankirtan, and nice devotee chanting, very enthusiastic and happy. So I have envious. So I know I'm very envy, sometimes very much, sometimes less. So if I found envious for myself inside, so that moment, how can I do? Because practically, sometimes coming, sometimes not so much, but I can see myself, I'm not happy. So how can I attitude? Yeah, envy doesn't make us happy, that's for sure. 妬みは奉仕にならない。使えない。マテリアル。Well, by service. If we're envious of someone, we try to serve them. まあですから、妬みを持っている相手に奉仕をする。Chant loudly. そして、大きな声で唱える。質問は、妬んで、私は妬みがあるのですが、そういうのが出てきたり、あまり出てこなかったり。で、とにかくこれ気づいたときにどう対処すればいいのか。そういう質問。Pray to Krishna, please, let me love them. でその答えが、その相手に奉仕をする。クリシュナにお祈りする。はい。So all these things, how this means we just keep practicing, the bhakti yoga process. Have faith that it's purifying, that, it's very good to realize that we have this envy, because in the beginning we'll say, no, I'm not envious. And gradually as we become spiritually advanced and can see things more clearly, we realize, yes, I'm caught up in this envy. I see someone that's a really good singer. Oh, why not me, それから答えは、妬みがあっても修練を続けることによって浄化されていく。
で、まず自分を認めることは一つ、アドバンスしている。Someone has 最 a, 初のうちはそれを認めない。で、だんだん理解すると自分を認めるようになる。someone has a lot of money. Oh, why they have so much money? And I'm better than them anyway. Just because they have money, they're not, it doesn't mean that they're better than anyone else. And, all these kind of things. あの人は私よりも財産を持ってる、お金を持ってる。私は持ってない。ということで妬んでしまう。 We have to beg Krishna, help me, help me, help me. That, ですから、クリシュナに恋に願って助けてくれとお祈りします。and think about the great devotees and read about Krishna. And get careful. 自分が偉大な献身者だと考えてしまう。そういう人は、そうじゃなくて、クリシュナのストーリーを読む。Okay, so Thank you. that's your humility, Nitai, but, Reality. is it Yes, like sometimes we see the materialistic people and it looks like, they all shiny and they have money and they're laughing and joking and seems like, and we think, whoa, but then we can't preach to people if we're envious, if we think we have to think these people are suffering. They're going to hell in a nice car. That's all, 例えば、物質世界でテレビとか見れば、冗談を言ったり、輝いている人がいると。見た目は素晴らしい。そういう妬みないみたいに見えるけど、そういう人たちと話してみると、とても、妬み深かったりする。But すごいお金とか、we have to, these people, everybody's suffering. We want to help them. みんなとにかく苦しんでるわけですから、我々は助けなきゃいけない。But we're thinking, they should help me. そうすると、私にも助けるべきだ。我々考えることがある。Okay, anyone else of all our wonderful devotees there? 他にどうぞ。Maharaj, I want to tell just story, about this book. You was printing kindly for us. All right, tell it. So, because it's important, not only even big book, small books also very important. Last time we meet people, we give him with small books, with, I don't know in Japanese. So, and he came to temple and he came because he want to bring these small books for his friends. その昨日のストーリー話で、ちょっとこれ、昨日じゃなくて、もっと、土曜日の。土曜日。大きい本、小さい本、そっちにしても、それには依存してない。で、本を渡す人が、お寺に来て、やり取りができた。小さい本であったとしても。So, だから、before, like we meet him many times in Harinam, and because he's having shop in Shinjuku, but we meet him in different place, and his shop now closed because of COVID, and we give him small books this time, and he likes it so much, and like because his friends now in bad situation, he came to temple and says, "Can I have more for my friends?" Because in this book it's so nice explaining and it's helped to my friends in his life. So I was very surprised also. Like, そのハリナマとかでしょっちゅう会ってた人らしいんですけど、また違うところで本を受け取って、それ小さい本だった。でその小さい本をとてもその人は好んでいて、で彼はその時に、その人の一般的な交際がとても良くなかった。で、献身者と交際するようになって、とても喜んでいた。Which book is that? this small one, you print like chirashi, ne? Right. And That's he why I was printed telling, them, because they're very clear and simple, and no one thinks it's too much, it's too big, and they're meant to be given away freely on Harinam.
まあですから、昨日緑のマナで作ってくれた本は大きすぎないし、小さすぎない。まあ、針生なので、配るには適したものです。So because you every time think like give whatever we can give. So even with small books can change. Like he came temple, he took prasadam, and he have association with devotee. ニタイさん話した人ね、新宿の人、この人、前、日曜日来てくれた人。ネパールの人？違う。日本人、この、最後に大破さん話した人。若い人。そうすると若い。まあ、こうやって、こういう小さい本配ることで、まあ、小さなその冊子ですけど、でもテンプルに来たわけです。で、プラサダ食べて、デボティと交際した。まあ、そういうことがある。And anyway, at Satsrup's house, there's 2 big boxes of those books. I don't know why they're there, but because they don't do Harinam very much, but thousands of. スツバラパプラブの家の中にその緑のやつがいっぱいあります。So, that way we can give to many, many people. The bigger book, people have to be more interested. It takes more time. So. まあ、たくさんの人に配れると。まあ、大きな本だと、まあ、時間がないよという人たちには、もう、それは渡すことができるわけ。And many of Prabhupada's disciples, they came because of that book on chanting Hare Krishna. まあ、プラパーダのお弟子さんたち、オンチャンティング、ハレクリシナというチラシで、そこに赴かれたわけ。The devotees used to give those out, and there still are, and some devotees in America especially, they get donations and they give thousands and thousands of those books. And it's because people are busy, they don't have time, a big book scares them, they have to be a little more advanced. But, a book that's only a few pages and is very simple, it will have a big effect. まあ、ですから、アメリカなどでは、まあ、人々にドネーションをもらうと、少しもらうと、小さい本をあげると。で、大きすぎないし、小さすぎない。で、人々はよくある話ですが、時間がない。そういうことを言う。でも、ちょっと渡して、とてもシンプルで、その影響力はとても大きいです。So please, everybody, distribute books, whatever you can. いや、みんなどうぞこの本を配ってください。Yeah, especially now we have Chaitanya, Gaurapuni Marathon. Yeah. After 18 days. So we have mentioned after class every time. So because we forget very easy to, move Sankirtan and marathon. So I asking how many books we want to distribute. So make goal. So everybody. まあ、それでですね、また時間が来ましたけど、マラソンでね、あと18日後ですから、ゴーダプニマがあります。で、チャイタニアマープラブに特に奉仕をする、プラブパダももちろんそうですけど、代表者ですから。で、そこをフォーカスして、本を、そのハリナマサンキュータンの本をできるだけ配りたいわけです。それで、ゴールとしては、全体のゴールとして、大きい本が1000冊で、ちっちゃい本が2000冊っていうゴールを決めました。それで、個々のゴールを皆さん決めて、アチュータマタジハレクリシナそのゴール、we have goal, individually devotee. So, how can we offer to which Sankirtan, I'm a little bit. Yeah, I will send you, Nita-san. どこにオファリングする？後で送ります。サンキュータン？ Yes, yes. 名前は？リンク送ります。みんな知ってる、いつもビブラランバで、スコアのところで。ビブラバンバのスコアのところお願いします。インフォメーション送ってるから。それでね、昨日途中まで言って電池切れちゃったんですけど、
ゴールを例えば10とか100とか1000とか人によって違うけど、例えば100にし、50でも30にしたら、30配っちゃったら、また自分のゴールを変化し、次のゴールを作って十分いいですから、19日間ありますから、配れるんだということで、またゴールを高めていけば、それは素晴らしいことですから。で、何回やってもいいです。あなたの人生の目的は何ですか？いやいや。Distributing every book you distribute is one step closer to Krishna Loka. 本配りをすれば、クリシュナローカに一歩一歩近づいていきます。あなたの人生は何ですかと、そういう冊子。And if you know somebody nice that says, I like this, like they like that small book, give them 10 of them, give them 20 and say, just give them to your friends. いやいや。で、もしその小さい文章量のやつが、この気に入ったと、ありがとうと言ったら、10冊でも20冊でも友達にあげてくださいと言ってください。Leave them on the table at the beauty shop or the fingernail shop or something so people can read it. 綺麗なテーブルに置くとか宣伝になりますので、ぜひあげてください。Yesterday some Nepal person, so Mataji giving books, nectar of devotion. Yeah. You can read in books. So he said, he's naturally, he said, what kind of deity you worshiping? He said, he know Vaishnava philosophy. I'm very surprised. He don't know ISKCON, but he said now Brahmana is not teaching. The Supreme God is Vishnu. I know, but now teaching, they don't reading Bhagavad Gita in India, So I'm surprised. He's very nice devotee. So he selling Indian spice in Ichikawa. I'm sure he want to come to temple. Right. Yeah. He's very involved because Harinama time. Krishna, but they don't know that because they bewildered. They want happiness, and Krishna is the supreme happiness. 人々は驚いすごくびっくりするわけです。あまりにも喜びがそこに天神者を持っているから。なぜかといえばクリシュナから与えられている。Krishna is more than happiness. クリシュナ式になればもっとハッピー。それが伝染というか。And even if you just give the holy name, the card with the mantra, and get them to chant one time, they're going to think about that. They're going to remember, and they're going to think, who is this Krishna anyway? I just say Krishna and I feel happy. Let me find out who is Krishna. ですから、例えばマントラカードを渡して一回ハレクリシナを唱えるだけでも大きな影響力が。Every devotee should have the mantra card with their name on it. Vaisheshika with his people, they all have their own mantra card with their own name and their own number. And they give it to you and say, I'm really happy to meet you. I love you. Please, you can call me anytime and we'll talk about Krishna. Personal. マントラカードに自分の個人の名前を載せてそれを配る。で、この愛とハッピーの世界にどうか来てください。というふうに個人的にお誘い。Amrita and Sridham are selling a lot of books online also. I don't know how they're contacting people, but many people, and they send them the book and they send some prasadam, and the people are really happy. アムリタさんとか、ゴパールさんは、LINE でもってプラサーダとか本をたくさん配っている。Anybody can do that also. Just ask them. みんなできますから、みんなやってみて、聞いてみて。People are selling so many bogus things on the internet. I'll make you rich, and buy this and you get rich, and do this, you'll get rich, do this and you'll attract everybody, and and people are buying it. So we have to give them a chance to buy Krishna. 人々はインターネットでこうすればお金儲かるとか、すごいお金持ちになれるということ、いろんなそのスピーチ入ってるんですが、我々はクリシュナを、その機会を上げて、クリシュナを買うことのチャンスを上げます。
Yeah, All now right. internet is so many information. So bewildered because there's so many information. Yeah. So many knowledge. People Yeah. very bewildered. Yeah, and you don't know it. For everything that's on there, there's something that disagrees with it. So we need to keep Krishna in the front. まあ我々にとってその、まあ、情報がいっぱいこう出てるわけですが、まあ、クリシュナを選んで楽しむ。All right. Anybody else? 他にどうぞ。Let's see a few more faces and then we can all chant Hare Krishna a few times. もうちょっと皆さん、この写真出してください。それでまたちょっと唱えましょう。Kirtan, okay, I know he's on the altar, so he can't. And every day the pictures of Radha Govinda are more and more beautiful. まあ、毎日、ラダ・ゴビンダが映されますけど、もっともっと日々美しくなります。 So that's why we want people to come to the temple. They've never seen anything so beautiful. They're looking at these so-called beautiful people on the magazines and television, and but they're not beautiful. Their behavior is not beautiful. Their beauty is temporary. If you look close, they're not beautiful. But Radha Govinda is unlimitedly beautiful. Day by day, they're more beautiful. ラダ・ゴビンダはとても美しくて、テンプルに、崇拝されて、さらに美しくなっている。ですから人々をこうお寺に誘って見てもらう。で、マガジンとかテレビを見ると、そういう美しい人たちも宣伝されてますが、本当の美しさではないし、一時的だし、近くから見るとそうでもない。And if you see these fashion shows, that fashions are so ridiculously ugly, and the models, they just look angry, but nobody has clothes like Krishna. ファッションモデル見ても、こう表情は怒りであったり、本当に美しさではない。Hare Krishna. Come, if you can't go to the temple, you put a nice picture of Krishna somewhere, and go in your tie, decorate your house so you can remember Krishna. And anyone who comes in will say, who is that? まあですからお寺もこう絵を置いたりしますが、ご覧にたいにして、でそういうふうにして自分の家も飾って、崇拝すると、そうするとクリシュナ意識になって他の人たちにもそれを見せることができます。I remember, I've heard of this several times, that I know one devotee, he had fallen down, he left being a devotee and he was, drinking or whatever. まあ私はある献身者をしていますが、この別世界に落ちてしまって、献身者が落ちてしまって、そういう人がいる。And many times, he would go out to dance or something and pick up a girl. まあ何回もダンスに行ったりして、女性を誘ったりしていた。And bring them home to his house, but in his house he had pictures of Krishna. まあその女性を自分の家に誘うと、そこにクリシュナの絵があった。And the girl would ask, well, who is that? What is this? まあこの人誰ですかと女性は聞いたわけ。So he was at heart a devotee, so he would tell him about Krishna or take him to the temple, and quite a few of those girls became devotees. So he'd just go get another girl. まあその女性はそれを聞いて、赴かれたわけですね。それでお寺に行くことになって、で献身者になったと。で、その献身者、男の人は他の女性をまた誘った。Let people see Krishna. Let people see the books. Let people hear the holy name. That's all. Very simple. まあ人々はそうやってチャンス、機会を得る。それは本を見たり、読んだり、クリシュナを見たり、献身者を見たりする。だからそういうとてもシンプルなことです。Chaitanya Prabhu has his formula for book distribution. 本配りの原則があります。First is good sadhana, get up early, chant attentively, read the books.
4つの原則がありまして、サダナ、強いサダナ、集中したチャンティング、集中したリーディング。Then get books. 本を手に入れること。Everybody should have books in their house. 自分の家にみんな置くと。自分で持ってる。And then show the books. で3番目は見せること、本を見せること。The more you show, the more they go, you know. So that's why we have a nice table in the temple room. Everybody can see the books. まあ、本を見せると。お寺であれば、テーブルに載せると、人々はそれを見ることができる。When we go on Harinam, we show the books. When we go any kind of program, we show the books. まあ、ハリナマ行ったり、どんなプログラムであったとしても、本を紹介する、見せる。And then organize. So like Ananta Gauranga, he's a good organizer. そして、こう、オーガナイズをする。まあ、アナンタさんとかとても上手です。You know, so we have books. まあ、我々本あるわけ。We have festivals where devotees can go out together and chant and distribute books 祭りもあると。で、一緒に行って本を配る。 and learn from others. All right, thank you very much. And anyone else? 他にありましょうでしょうか。 Comment, realization, or reflection, or refraction, or retraction? 悟りとか、どうぞ。 Okay, thank you for staying so long. まあ、長い間聞いていただいてありがとうございまし Yeah, た。 I wanted to tell you, Maharaj, thank you very much for your example for us in spiritual life. Which is every time I remember when we was going Harinam together and how you distributing holy name to people, how you distributing books, how you teaching us. Thank you very much. Which is every time with us, we remember your instruction. Thank you from our heart. Yeah, Arigato, Maharaj. I'm making- Thank you. ハリナマとか本配りの話で、それらを教えてもらってありがとうございました。そう、いつも一緒に参加してくれたし、すごいいつも心の中に残ってるこれ。いつもありがとう。That's your spiritual vision. I'm not a very. Anyway, thank you. And this book you were showing, I don't know in Tokyo, but I know in Osaka there's 2 big boxes. I don't know why they have them there. They're just sitting in the room. And somebody 大 gets 阪 them. にその緑の本がものすごく量が置いてある。 You can take them to, you know, Indian shops or Indian restaurants and just ask that, can we just put these books here for free? People can take one, you know, you can just somehow or other give イ them. ンドのレストランとかお店とかにフリーで置くことができる。Yesterday, the Nepali person, he have a shop, so I give him small books and green books. Yeah, and when you do Harinam, I know just by ourselves, people don't take very much. But when we have a nice Harinam and we hand that small book, most people will take it, you know. まあ、ハリナマ、本配りやるとなかなか大きい本は配りませんけど、でもこう、ハリナマをやって本を配れば配りやすいし、小さい本はみんな取ります。It's easy to put in your pocket and, you know, it's easy to read. So, you know, it's a perfect way to reach a lot of people. まあ、ポケットに入れれば簡単に持っていけるし、簡単に読めると。だからたくさんの人がその影響力がある。Anything, just give it to them. ただあげてください。If they're nice, then you can talk to them and show them other. まあ、 Otherwise, 楽しくやり取りをして、また他の本を見せることができる。most people are hurrying, running, so, but they'll take one small thing and just, okay, let them have it. And ほとんどの人は、まあ、日本は忙しがって時間がないというけども、一冊の本ぐらいは取るわけ。and read it yourself because it has a lot of nice basic philosophy in it. まあ、我々自分自身も読んでください。基本的な哲学が書いてあります。Those books are written by Devi Shakti Mataji in Vrindavan, and
she's one of the best preachers in the whole movement history. まあ、ナイビシャクティクラブがこれを監修したんですが、プリチャーとしてはもう最高のプリチャー。She was distributing books and she made Devamrita Swami a devotee by preaching. おお。彼女がデーバムイタスワミを、And she's very bold. So he liked the books very much, but he didn't want to be with devotees. He thought they were weird. ナイビシャクティマタジ、she gave Maharaj. So, He was Devamrita Swami when he was not a devotee. He got books and from her. おーまあ、彼女からデーバムイタスワミは初めてクリシュナ意識の本を受け取って献身者になった。So he asked her for more books, and she went to his house and gave her some more books. And he was very smart. He was a good student, and he really loved the books. But he thought the devotees are weird. でそういうふうにクリシュナデーバムイタスワミはその本を読んで本を愛しました。So she went to his house to give him some books. で、デーバムイタスワミの家に行って本をもっとあげた。And he gave her ichiman yen, で、マハラジは1万円をお礼にした。 which is a good donation, especially in those days. まあ、その昔の話ですから、すごい価値ある。 And she looked at him and said, Ichiman, Juman, Hoshi. 彼女は1万を見て10万欲しいと言いました。 And he was shocked that he gave her Juman. で、マハラジはショックでしたが、でも10万は渡した。 So that she's very powerful. Now she's been in Vrindavan for many, many years. She was serving Prabhupada. She's distributing books to them. And she was selling more Japanese Bhagavad Gitas than you were in Japan to the Japanese that come to Vrindavan Temple. で、ブリンダーバンで今住んでいて、プラブパートのサーバントとして奉仕をしている。 So she's a 彼女は皆さんが日本で配っているよりも一人でブリンダーバンで日本人の観光客にたくさん日本語のバガワッドギータを配ってます。and she especially wrote those little books, to introduce people to Krishna. まあ、その本をもっと紹介して、人々をクリシュナ意識にもっとインバイトしているのが彼女の方針です。 So now the Chutas told us they have power. まあ、アチュータは言いましたけど、彼女たちはそういう力を与えられている。 Even one Meshi with the Maha Mantra, some people keep those for many years. まあ、例えば名刺なんかちっちゃいのを何年も何年も渡したやつを自分で持ち続けている人がいる。 So it's so easy to make Meshi and distribute them. まあ簡単です。名刺を渡したり、そういう冊子を渡すのは簡単です。 Okay, thank you very much. ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much very much. ありがとうございました。ハリクリシナ。ハレクシナ。Gaur Premanandi Hari Hari Bol. His Holiness Kavichandra Maharaj ki Yeah. はい。 Hare Krishna. Krishna Goda Bhakta Vrinda ki Jai. はい。 Sankirtan Mahayagya ki はい。 Jai. どうもありがとうございます。 Rama Rama Hare Hare Harinam Sankirtan ki Jai. はい。 Hari Hari Bol Samasvetina Kenshin Shani Eko Re. ハレクリシハレクリシナ。 Thank you very much. この小冊子を書いたのがダイビー・シャクティ・マタジなんですか？そう言ってそうですね。デバメタ・スワミをディボーティーしたんですね。そうですね。デバメタ・スワミっていうのは多分皆さん知らないと思うんですけど、日本に一時よく来られてた黒人の
マハラージで、エール大学出身なんですよ。超エリート。で、エール大学、その大学生の頃に、ディボーティーになったんですよね。その大学生に10万円よこせって言った。すごいですね。すごい、10万円。その時代の10万円でしょ。ね。今の時代でも10万円っておやつになるけど。ありがとうございました。Hare Krishna. この、ディワムリタマタジ、ヴリンダーワンでみんな知ってる多分、右側に、ちっちゃいショップある、ブック置いてある、いろいろなラングエッジの。あそこの人ですよね。そうそうそう、彼女。すごい、パワフルで。あそこ、ニタさん前、私たちバカワティタ持っていた。会ったことあると思う。そう、会ったことがあると思う。サマッヒの、もうちょっともうこっち側。だから、あそこにいつも、こういうショップ作っていろいろ本置いたりとか。よくそこに日本語の本持ってきてくれって言われて、持っていく。そうそうそう。前、ニタイさんも持っていた2箱ぐらいバガバッギター。覚えてる？私たち3人で4人で行ったとき。塩田さんも行ったし、こういうとき、マタジのお店で。じゃあい。ハレクシナ。カリカリボー。皆さんご協力ありがとうございました。お、ジュワラさん。